jeszcze raz powitać wszystkich spóźnialskich na Trójboju Kaszubskim, naszej dorocznej imprezie. To już 4. edycja. W dyscyplinie startują zespoły 3-osobowe. Możemy się kojarzyć już powoli w 3-osobowe ekipy, bo za kilka minut przejdziemy na plażę. Tam się będzie odbywać przy innym stanowisku mikrofonowym dalsza akcja. Jednakowoż po wyborze tych 3 osób, jeden z zawodników spoczywa w pozycji leżącej na noszach trzymanych przez pozostałych. I na znak wystrzału z broni krótkolufowej rozpoczyna się mierzenie czasu i zespół rusza do krótkiego biegu po nadmorskich piaskach w kierunku punktu sygnalizacyjnego. Okrąża chorągiewkę i wraca na start. Oczywiście na nogach swoich kolegów, którzy trzymają nosze. Zawodnik numer 1 zeskakuje z noszy i staje przed ławką, na której przygotowane czekają na niego popularne używki. Używki konsumowane zostają w następującej kolejności. Tabaka, ściecha sierakowicka zwykła, gorzałka 50 gram, napój chmielowy pół litra. Po konsumpcji na nosze wskakuje zawodnik numer 2 i zawodnicy powtarzają cały cykl od początku. Analogicznie postępuje zawodnik numer 3. Czas zatrzymany zostaje w momencie, kiedy zawodnik numer 3 odstawi opróżnioną szklanicę po piwie. Czy teraz słychać lepiej? Piotr ją przeniósł do Polski. Proszę Państwa, to są różne przypadki, na przykład znam człowieka, którego matka w ciebie nie waliła. Ci, co nie boją się wilków, mogą siąść spokojnie. Nie bać, proszę Państwa. Dokładnie, słuchajcie, nic się nie bójcie. Zawodnicy będą biegli od strony morza, więc obserwujecie ich z tej strony, nic wam nie grozi. Wyszedł właśnie księżyc i bardzo prosimy pierwszą drużynę. 3 ludzi wybiera się do zespołu. Jeden będzie leżał, 2 będzie na nosach niosło. Pamiętasz wspólny interes Zbyszka? Tak, Pokażmy ten sketch. Wspólny interes. Gotowi! Start! Nie bardzo słusznie. Działamy. Tak. Jest tabaga. Jest ciągną. Słuchajcie, ciągną część tabaki. Ciągną część tabaki. Naprawdę ciężar jest tabaga. Jednym nosem. Świetnie, teraz proszę bardzo. A teraz proszę. Nie wiem, co się stało, ale chyba będą za chwilę tutaj znowu biegną. Proszę Państwa, tego się nie da opisać. 6 starszych mężczyzn w wieku jednak postawił się wali. Proszę Państwa, to nie da się tego opisać. Oj, przepraszam, każdy cel ma łyk elektryk, on nie ma gardła, on potrafi... Karakterska szkoła, widać, że doświadczony Kanada, USA, widzę tutaj na statku jakichś ludzi skaczą do nas. Proszę Państwa, oszaleli. Okazało się, że nasz kolega miał kontakt. Oni dużo przeszli. Każdy... Excellent! Gotowi? Start! Dobra, browar, szybko, browar! Nie bądź odwagą! Na kapa! O! Ja teraz leżę! Jedziesz! Wiatr do lotu! Już kur...
Ani chuja nie dasz rady! Niszczycie ten alkohol! Od podstaw cię niszczy! Jest rekord! Zamoczne nie dasz rady! Nie poleciał! Ale hardy! Cichy, cichy! Zawodnicy proszeni do pamiątkowego zdjęcia! Wszyscy zawodnicy z kaszubami!